kalimat yang kedua. Yang pertama semalam asyhadu an la ilaha illallah, itu tauhid. Nang kedua Muhammadur Rasulullah. Wa hiya syahadatu, kesaksian, lirrusuli, bagi segala rasul, birrisalati, dengan membawa kerasulan. Wa annahu, bahwasanya Allah ba'asan nabiyyal ummiyal qurasyiyya, mautus nabi yang ummi bangsa Quraisy, Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ngaran sidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, birisalati, dengan kerasulannya, ila kafatil arabi wal ajami wal jinni wal insi, kepada seluruh orang Arab, orang Ajam lain pada Arab, jin dan manusia. Fanasakha bisyariatihi asy-syara'i'a, merubah Allah dengan syariat peraturan Nabi Muhammad akan segala syariat-syariat nang terdahulu. Illa ma qarrarahu, kecuali barang yang menetapkan ia akan dia, minha, daripadanya. Jadi Nabi Muhammad diutus ke seluruh alam semesta membawa ajaran agama. Jadi ada peraturan nang dahulu, di antaranya peraturan zaman Nabi Musa dirubah di zaman ini. Di antaranya najis. Apabila kena kain zaman Nabi Musa itu dipotong kainnya, dibuang lawan najis-najisnya. Nah, zaman Nabi Muhammad cukup aja dicuci lawan banyu, syaratnya rasa, bau, warna hilang, kada usah ditatak kainnya. Nah, ada lagi syariat perang. Zaman Nabi Musa apabila perang, harta orang kafir itu kada boleh diambil, diandak di tanah lapang, datang api dari langit menyambar sampai jadi habu barataan. Ada zaman Nabi Muhammad bila perang kalah orang kafir, hartanya boleh diambil, harta ghanimah. Kecuali nang Nabi tetapakan. Nah, ada ditetapakan tuh syariat Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Ibrahim disuruh Tuhan basunat, nah, basumpit. Nah, sampai wahini kita diwajibakan basunat, basumpit. Nah, bakorban. Nah, syariat Nabi Ibrahim diterasakan oleh Nabi Muhammad. Nah. Wa faddalahu, melebihkan Allah akan Nabi Muhammad, ala sairi anbiya, atas seluruh nabi-nabi. Nabi-nabi 124.000, nang diulah jadi rasul 313. Di antara nang wajib ngaran sidin kita tahu 25. Di antara 25 tu nang hebat belima ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad. Nah, di antara nang belima ni pehebatnya Nabi Muhammad. Nah, wa ja'alahu sayyidal basyar. Allah menjadikan akan Nabi Muhammad pemimpin manusia. Ana sayyidu waladi Adama wala fakhra. Aku pemimpin, ana waladu Adama, aku pemimpin, ana sayyidu waladi Adam, aku pemimpin anak cucu Adam. Tapi wala fakhra, aku kada sombong, jar Nabi. Wa mana'a kamalal imani bisyahadati tauhid wa huwa qaulu la ilaha illallah. Menegah Allah kesempurnaan iman dengan kesaksian maesakan, yaitu perkataan tidak ada Tuhan melainkan Allah, ma lam taqtarin, selama tiada beserta biha syahadatur rasul, kesaksian kepada Rasulullah, wa huwa qauluka Muhammadur Rasulullah, Nabi Muhammad utusan Allah. Kada sempurna iman amun tauhid aja, tidak ada Tuhan melainkan Allah, kada percaya lawan Nabi Muhammad, kada sempurna. Jadi sempurna iman Muhammadur Rasulullah. Wa alzamal khalqa tasdiqahu. Allah mewajibkan seluruh makhluk membenarkan Nabi Muhammad. Fi jami ma akhbara anhu, pada sekalian apa nang Nabi Muhammad habarakan daripadanya. Min umurid dunya wal akhirah, dari segala urusan dunia dan urusan akhirat. Wa annahu, bahwasanya, la yutaqabbalu imanu abdin, tidak diterima iman seseorang hamba, hatta yu'mina, sehingga beriman, bima akhbara, dengan apa yang Nabi Muhammad habarakan, bihi, ba'dal mauti, sesudah mati. Nabi Muhammad ada mahabarakan kisah kematian. Nah, kita wajib percaya bahwa kematian tu ada. Apabila kita kada percaya, iman kita kada diterima. Karena nang mahabarakan Nabi, sedangkan habar Nabi benar. Jadi termasuk di ayat yu'minuna bil ghaibi, percaya dengan yang gaib. Napa cerita kematian? Wa awwaluhu, pemulaannya, su'alu munkarin wa nakirin. Di dalam kubur itu ada pertanyaan Munkar Nakir. Wa huma syakhsani mahibani hailani. Munkar Nakir itu dua orang. Mahibani, menakutkan keduanya. Hailani, sama menakutkan jua. Yaq'udanil abda, duduk Munkar Nakir akan hamba, fi qabrihi, di dalam kuburnya. Sawiya, tegak. Jaruhin, mempunyai ruh, wa jasadin, badan. Fayas'alanihi anit tauhidi war risalah. Menanya Munkar Nakir akan orang yang dalam kubur dari masalah batuhan Allah dan karasulan Nabi Muhammad. Wa yaqulani, mengata dua malaikat Munkar Nakir, lahu, bagi orang mati, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? "Wa ma dinuka?" Apa agamamu? "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Ketuhanan, tauhid, siapa nabimu, kerasulan. Wa huma fattananil qabri, fattananil qabri, fattana, asalnya fattanani, beidofat nunnya dibuang. Inilah ujian dalam kubur, pertanyaan. Nah, di tangah tu ada hadis, "Iza kubiral mayyitu," apabila dikubur orang mati, "atahu malakani," datang dua malaikat, ya Munkar Nakir tadi. Aswadani, hitam, azraqani, biru matanya. Yuqalu lahadihima Nakir, Nakar, walil akhar Nakir. Salah satunya Nakar, salah satunya Nakir. Kada pakai mim nih lah. Nah, tadi Munkar Nakir. Di dalam hadis Bukhari Muslim dari Sayyidina Anas, sesungguhnya hamba apabila diletakakan dalam kubur dan pulang daripada teman-temannya nang maanjur bulikan. Nah, sesungguhnya la yasma'u, mendengar si nang mati tadi, qar'a, suara, ni'alihim, sandal mereka. Atahu, datang akan dia, malakani, dua malaikat, fayaq'udani, duduk lalu menanya. Nah, Nabi nang madahkan tadi kita sudah membaca Muhammadur Rasulullah. Apa nang dihabarakan Nabi Muhammad benar. Jadi karena ni iman, iman tu mempercayainya bukan kepala, ialah hati, ruh. Jadi apabila secara kada akal, secara akal ni kada masuk, tapi nang bahabar Nabi Muhammad wajib percaya. Umba urangnya yu mati, ya lo, dipocong sudah, nah, dijarat, dikaini tiga, diandak, tekujur karas. Nah, Nabi padahkan, apabila sudah ditutup kuburnya, si nang mati tu mendangar tarompah nang bajalan di muka kuburan nih, mendangar. Kan amun secara akal, dimapa ya urang mati mendangar? Nah, tapi Nabi nang bahabar, jadi kita percaya. Nah, sama pertanyaan nih, Nabi nang bahabar. Nah, cuma bedanya ada nang tiga buting ja hadisnya, ya lo, ada nang ada lain lalu disatuakan di dalam I'anah tuh, lalu jadi sembilan pertanyaan. Kalau di sini tiga aja nah. Siapa Tuhanmu? Allah Tuhanku. Apa agamamu? Islam agamaku. Apa nabimu? Siapa nabimu? Nabi Muhammad. Nah, sudah. Guringlah kamu seperti guring pengantin. Nah, nam kanaumil ursi. Guringlah seperti pengantin. Nyaman dalam kubur. Nah, karena kawan jawab. Nah, jadi mungkin Zainuddin Al-Barbari pengarang I'anah, dikumpulakan sidin hadis, dikumpulakan sidin jadi jumlah pertanyaan tu sembilan. Tambahannya, apa imammu? Al-Quran. Apa kiblatmu? Ka'bah. Apa kewajibanmu? Sembahyang. Apa saudaramu? Orang Islam. Siapa bapa agama? Nabi Ibrahim. Nah, lima sudah, tambah tadi tiga, lapan. Nah, sabutingnya, siapa laki-laki diutus alam semesta? Faqul huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ja'ana bil bayyinati min rabbih fattaba'na bih wa saddaqna bi risalatih. Laki-laki nang diutus alam semesta itu Nabi kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ia datang membawa kebenaran, kami ikuti. Jadi sembilan jumlahnya. Nah, wa su'aluhuma awwalu fitnatin ba'dal mauti. Pertanyaan Munkar Nakir ini awal ujian sesudah mati, pemulaan pertanyaan dulu. Wa ayyu'mina bi adzabil qabri. Kita percaya Nabi mahabarakan siksa kubur tu ada. Urang kada sumbahyang dicatuk oleh Munkar Nakir, tepatak awaknya, dikuit pulang, dicatuk pulang, antu Nabi mahabarakan. Nah, wajib kita percaya bahwa siksa kubur tu ada. Nah. Ya, didoakan rajin. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Ya Allah, jadikan kubur si anu ini taman dari taman surga, jangan pian jadikan jurang dari jurang api neraka. Mun jurang api neraka ya siksaan. Mun taman dari taman surga, nah nyaman sidin. Karena Nabi nang mahabarakan, jadi kita percaya. Nah, Nabi Muhammad berjalan di muka pekuburan. Lalu gulu baju sidin begeledek, begarak sorongan tu lah. Nah, baju. Kenapa Rasulullah pian kadang model gatar gitu, model nah, tapi bajunya nang begarak. Aku, jar Nabi, dibukakan Tuhan nah melihat dalam kubur ni ada nang disiksa. Kenapa Rasulullah jadi disiksa? Saikung bakamih kada tiis. Balum tuntung lagi bakamih sudah bajalan. Jadi masih ka tampaha, ka kain. Kada habis lagi. Nah, nang sikung adu asah, maadu urang, bakalahi urang, diadu urang. Nah, lalu Nabi minta ambilakan palapah kurma nang hijau. Ambilakan, belah dua, jar Nabi, andak. Sahabat ni bingung pulang. Napa itu Rasulullah? Palapah kurma lawan siksa kubur apa? Nah, jar Nabi, sesuatu tanaman nang hidup di bumi ini bertasbih kepada Allah. Jadi aku mengharap dengan tasbihnya Pelapah kurmanya masih hijau, masih hidup. Diringankan Tuhan siksa nang dikubur tadi kan. Jadi Nabi ada maandak pelapah kurma nang hijau. Lalu dikias urang maandak pudak, maandak melati, maandak kenanga, maandak kambang. Nah, dia anu, mengias lawan Nabi Muhammad tadi. Nah, itu. Antu Nabi mahabarakan, jadi kita percaya, nah, bahwa ada siksa kubur. Kalau musyrik Makkah ujarnya kadada siksa kubur. Kenapa? Karena manusia sudah jadi tengkorak di dalam tanah tuh. Jadi tanah sudah, asalnya tanah kembali ke tanah. Kadada. Nah, tu inya kada percaya. Nah, ada Nabi mahabarakan ada. Jadi kita percaya umpat Nabi Muhammad bahwa siksa kubur itu ada. Wa annahu haqqun, siksa kubur itu benar. Wa hukmuhu adlun alal jismi war ruh ala ma yasha. Keputusannya adil atas badan dan ruh, atas orang nang ia kehendaki. Jadi masing-masing, amun Tuhan mahandaki urang tu jadi taman-taman surga tadi, nah, sampai jasad sidin kada hancur, ya lo, dikubur tuh. Seperti pengarang Dalailul Khairat Sulaiman Al-Jazuli, 77 tahun kada hancur jasad sidin. Itu Tuhan nang mahandaki, ala ma yasha. Nah, ada jua nang langsung tabakar aja kan. Ya lah. Urang ni umpat mananam di kubur. Sakalinya dompetnya tagugur. Mana dompet? Sakalinya waktu membuat ke liang lahat tadi. Karena mungkin duitnya banyak banar atau barang kah. Bungkar, bungkar. Sakali dibungkar, sudah hangit jenazahnya. Hangit, nah. Maka anyar banar. Padangan mencari banar aja, kada bungkar, han hangit. Nah, jadi ada nang disiksa, ada nang kada. Itu keputusan Tuhan, adil atas badan dan ruh, apa nang Allah kehendaki. Wa ayyu'mina bil mizan. Nah, ini sudah di padang mahsyar pulang. Tadi dikubur, kada tahu kita dikubur berapa lawasnya barabah tuh. Nah, ya lah. Mahadang kiamatnya pulang. Wa ayyu'mina, percaya, bil mizan, timbangan. Jadi amal ni kan ditimbang. Dzil kaffataini, mempunyai dua papiringan. Wal lisan, ada lidahnya, lidah gasan maukur barat lawan anunya nih. Mau ada timbangan emas kaitu nah. Di tangah, alungnya dua. Wa sifatuhu fil azmi, sifat timbangan ini besarnya, annahu mislu tabaqatis samawatil ard, sama lawan lapisan langit dan bumi luasnya timbangan alungnya nih. Tuzanu fihil a'malu bi qudratillah, ditimbang padanya amal dengan kekuasaan Allah. Jadi Tuhan kuasa maulah timbangan sing gonolan, kaya langit dan bumi. Bitu amal pulang sing banyakan Tuhan kawa menimbang. Nah, napanya nang ditimbang? Apakah catatan Raqib Atid nang ditimbang? Apa amalnya, itu Tuhan nang kuasa kena cara menimbangnya. Ada pendapat ulama seperti di dunia jua, nang barat taka bawah. Faman saqulat mawazinuhu fahuwa fi isyatir radiyah. Siapa barat timbangannya, fahuwa fi isyatir radiyah. Ia kehidupan yang disenangi surga. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Lamun ringan, ampul banar, nah tempatnya hawiyah, neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah. Tahukah kamu itu hawiyah? Narun hamiyah, api yang panas. Nas'alullah al-afiyah. Kita berlindung lawan Allah daripada api yang panas. Itu ayat memadahkan bahwa timbangan sama lawan di dunia jua, barat, barat timbul. Tapi ada ulama berpendapat maambil ayat wal amalus sholih yarfa'uh jar. Amal sholih Tuhan angkat. Nah, ada madahkan bila amal sholih itu diangkat. Jadi apabila amal sholih timbangannya naik ke atas, amal jahat ke bawah, ada jua kaya itu berpendapat. Nah, itu. Wassunju yauma idzin masaqilud durri wal khardal tahqiqan litamamil adli. Sunju alat memukul, yauma idzin hari itu, masaqilu seberat jarrati atom, wal khardal anu, biji sawi, tahqiqan membenarkan litamamil adli sempurnanya keadilan Tuhan. Tuhan ada bisi pemukul alus banar, seperti alusnya atom, alusnya bigi sawi. Gasan napa? Gasan menyempurnakan keadilan. Umpama hamba ni ada bebuat salah, kesalahannya cuma sekecil biji sawi, sekecil atom, nyata Tuhan meulahkan balasannya gasan mencatuk nang urang bisi salah sehalus itu. Ngan apalagi bisi salah seganal itu. Ada Tuhan bisi alat pemukul sekecil atom atau alar samut atau biji sawi untuk menyempurnakan keadilan. Amun kebaikan kan itu nyata Tuhan balas sudah sekecil apapun, ya lo. Napa ya? Khairan yarah napa? Wa may ya'mal misqala dzarratin, ada khairan ya kah? Ada syarran. Nah, khairan yarah sama, khairan yarah, syarran yarah, sama tu. Dibalas Tuhan jua. Jadi kalau kebaikan tu paling halus itu mungkin senyum. Karena al-basyashatu sunnatun, senyum itu sunat. Mungkin senyum tu halus banar lah. Ya, mbah takurihing ja, dapat pahala sudah. Seperti alat tukang paling halus apa? Ada nangguh tukul, ada nangguh kikir. Sekalinya alat paling halus angin. Sidin menggaris, lalu gergaji, tertutup anu nih. Sidin paling halus angin. Alat sidin di muntung kada kelihatan. Nah, anu garis tadi. Jadi paling halus tu senyum sudah. Nah, itu. Kalau iman, paling rendah iman itu membuangi duri ada di jalan. Nah, atau kulit pisang ada di jalan. Apabila mau membuang itu, iman dorong tu tak. Ini kasihan urang nah kalau tacucuk. Ini kasihan urang kalau talingsir. Sakalinya mau membuangi batu nang cagar urang talingsir, kulit pisang. Tu anu ada iman paling kecil. Imatatul adza aja. Anit thoriq, membuangi yang mengganggu dari di jalan. Wa tuda'u sahaiful hasanat fi suratin hasanatin fi kaffatin nur. Diletakakan lambaran catatan amal yang baik pada rupa yang bagus, pada alung atau pepiringan nang cahaya. Jadi kena amal sholih ditimbang. Nah, kalau melihat di sini kertasnya nang dicatat oleh Raqib Atid. Ya lah, kan bila sebelah kanan itu kebaikan, bila sebelah kiri kejahatan. Nah, sohaif nih, kertas nih ditimbang. Ditimbang, tapi rupanya bagus banar. Karena papiringannya tadi bercahaya. Nah, itu. Fayasqulu bihal mizan. Nah, berat dengan amal sholih itu timbangan. Ala qadri darajatiha, atas kadar darajatnya, indallah, di sisi Allah, bifadlillah, samunyaan tu karunia Allah. Nah, jadi lambaran kertas ditimbang barat, itu samunyaan karunia Tuhan. Amun di Quran tu, pabila menerima tangan kanan catatan amal nih, nah, ashabul yamin itu tanda ahli surga. Nah, ya lah. Pabila menerima catatan amal ni tangan kiri atau dari belakang maambilnya, nah, tu tanda ahli neraka. Ya, nang disuruh kita waktu baudu basuh tangan, ya Allah, berikan catatan amal dengan tangan kanan dan tanya ulun tanya yang ringan. Ya Allah, tangan kiri pulang, jangan pian bari catatan amal dari tangan kanan, tangan kiri atau dari belakang. Nah. Ayat napa nang, "Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqih." Seluruh manusia kami gantung, ya lah, catatan amalnya di gulunya. Nah. Wa tutrahu shahaifus sayyiat. Nah, dilontar atau diletakakan lambaran kertas kejahatan, tapi rupanya jelek, suratin qabihah, rupa yang jelek, fi kaffatiz zalamah. Nah, alungnya ni kadap, anu, papiringannya ni kadap, gelap. Fayakhiffu, ringan, biha al-mizan, bi'adlillah. Anu, ampul karena inya kejahatan. Nah, ada kebaikan berat tadi, bi'adlillah. Wa ayyu'mina, percaya, bi anna sirat. Nah, sudah ditimbang amal. Anu, lalu disuruh nyubarang Siratul Mustaqim. Karena surga di sebelah sana, sebelah sini padang mahsyar, jambatan Siratul Mustaqim, di bawahnya neraka. Jadi neraka tu model sungai, model di bawah jambatan. Surga di sebelah sana. Jadi handak ke surga tu nyubarang dulu. Nah, percaya kita sirat ni ada jambatannya, hakun benar. Wa huwa jisrun mamdudun, jambatan dibantang, ala matni permukaan jahannama, neraka jahannam. Nya neraka tujuh, jadi neraka paling atas tu jahannam. Ahaddu minas saifi, lebih landap daripada pedang. Anu, jambatannya nih landap banar pada pedang. Nah. Wa adaqqu, lebih halus, minas sya'rati, rambut. Hah, rambut halus dibantang, halus lagi jambatan ni, bayangkan. Halus, landap pulang. Munnya sekali bejajak langsung luka. Nah. Tazillu alaihi aqdamul kafirin, tergelincir atasnya kaki-kaki orang kafir. Bihukmillahi subhanahu wa ta'ala, dengan keputusan Tuhan. Jadi urang kafir nang kada percaya lawan Tuhan, kada kawa handak ke surga, gugurnya sudah di jambatan tu, maka di bawahnya api. Nah. Fatahwi bihim ilan nar, jatuh ia dengan mereka ke narakaan, karena neraka di bawah, di bawah jambatan tadi. Pas bajajak, jambatannya halus kaya rambut, landap, langsung tegugurnya. Wa tasbutu alaihi aqdamul mu'minin bifadlillah. Nah, tetap atas jambatan ni kaki-kaki orang beriman, orang percaya lawan Allah kada telingsir. Itu samunyaan bifadlillah, karunia Allah. Fayusaquna, dihalau mereka ila daril qarar, ke rumah yang tetap, yaitu surga. Selamat nyubarang. Kalau di Tuhfatul Murid tu, Apa, panjangnya sirat ni, ini kadada sini lah, anu, inya model jambatan gantung kaitu nah, naik, datar, turun, han, marga itu. Jadi naiknya 500 tahun, ada nang pendapat datarnya 500 tahun, turun jadi 1500 tahun. Ada jua marakan 1000, 1000. Jadi naik 1000, datar 1000, turun 1000. Itu jadi 3000 tahun. Nah, hanya sampai ke surga. Daripada mujahadahnya nih, elok. Hanyar handak dapat surga, jauh banar lagi menangi surga. Nah, tu nang normal-normal, artinya baamal biasa aja, kadada bisi amal nang istimewa untuk melewati ini. Jadi, ya, sumbahyang wajib sudah banyak tu anu. Bagi urang-urang nang umpama inya itu sumbahyang bajamaah kada ketinggalan, maka tu diistimewakan Tuhan. Muhanya seperti bulan purnama, masuk surga seperti kilat menyambar. Tu cepat banar. Jadi melewati banar aja anu nih, siratal mustaqim, kada umpat menjajak. Nah, karena ada sumbahyang bajamaah kada pernah koler kaya kita. Nah, atau ada bisi pahala korban. Nah, karena inya di dunia kada sayang lawan duit, umpat bakorban. Nah, maka diberi Tuhan keistimewaan melalui jalan siratal mustaqim ni diulahkan Tuhan pesawat. Jadinya bapasawat. Nah, umpat lalu aja mulai atas, kada menjajak. Nah, atau inya di bumi, di dunia tu nuntut ilmu. Jadi saban hari bajalan di kertak nih. Nah, maka pahala jalan tu kena diulahkan Tuhan jalan lain, lain pada nang ini. Di manakah Tuhan mulahkan, dimudahkan? Siapa menuntut, siapa menjalani satu jalan nuntut ilmu, Tuhan mudahkan jalan ke surga. Berarti lain nang ini. Ini sulit, kada gampangan. Iya banar rambut, landapnya iya banar mata pedang. Tapi inya nuntut ilmu ada di higanya kah diulah Tuhan jalan tol, apakah di mapa kena Tuhan bari. Ikam nuntut ilmu, ih, nuntut, nah, sini, jangan sini. Set, dusur. Nah, dia. Nah, jadi ada amalan nang istimewa untuk melewat-melewat nih. Atau inya membaca napa nang di senjata mumin tuh, limbah doa kedua tah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih tiga kali. Asyhadu an la ilaha illa wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun. Nah, maakui Tuhan, Tuhan yang satu. Maka itu amalan itu bila dibaca masuk surga seperti kilat menyambar jua. Nah, iyalah. Kilat menyambar model sintar, nah, sekalian aja. Nah, iyalah. Cepatnya. Nah. Atau inya kena tahajud, iya jua ta. Nah, tahajud tu masuk surga seperti kilat menyambar jua. Nah, ada bisi amalan nang tadahulu sudah. Nah. Bakorban tadi pang, iyalah, ada hadis Nabi itu nang, asminu dhahayakum fa innaha ala matnis sirati matayakum. Lamakakan daging korban kamu, karena ia atas siratal mustaqim jadi matoya, jadi kendaraan. Nah. Wa ayyu'mina, percaya, bil haudi, wadah banyu Nabi Muhammad, telaga, al maurud, yang didatangi. Haudu Muhammadin sallam, telaga Nabi Muhammad sallam. Yasyrabu minhul mu'minun, minum dari telaga tu orang beriman, qabla dukhulil jannah, sebelum masuk surga. Di padang mahsyar andakannya, wadah banyu Nabi. Wa ba'da jawazi sirat, sesudah melewati siratal mustaqim. Man syariba, siapa minum, minhu, dari telaga Nabi Muhammad, syarbatan, setiguk, sekinuman, lam yazma ba'daha abadan, kada pernah haus sesudahnya selamanya. No, kehebatan Rasulullah dibari wadah banyu. Banyunya ini apabila dikinum setiguk aja kada mau haus lagi, apalagi banyak. Arduhu masiratu syahrin, Lebarnya wadah banyu ni perjalanan sebulan. Nabi bisi wadah banyu, amun handak dijalani sebulan jar. Sini-sini ke mana ganalnya wadah banyu Nabi Muhammad ni. An ganal banar. Mun tajo-tajo aja paling berapa menit ada. Yalah, ini sebulan keganalannya nih. Masiratu ma'uhu asyaddu bayadan minal laban. Air telaga wadah Nabi ini lebih putih, besangatan lebih putih dari susu. Wa ahla minal asal, lebih manis dari madu. Lebih putih daripada susu, lebih manis daripada madu. Hauluhu, di sekeliling wadah banyu ni, abariku, beberapa cirat. Adaduha, hitungan cirat tu, bi adadi nujumis sama, sehitungan bintang di langit an. Kada kawa menghitungi kita ciratnya. Bintang di langit berapa? Nah, itu banyaknya ciratnya. Balum cangkirnya tak pulang an. Fihi, padanya, mizabani, dua pancuran. Jadi pancurannya tu dua. Yusabbani fiha minal kausar, dituangkan padanya dari telaga Kausar. Jadi inna a'tainakal kausar, nah, jadi dari Kausar tu diambil anu berait lawan haud tadi. Nah, kita wajib percaya tu karena habarnya Nabi madahkan itu diberi telaga. Nah. Kalau kita baca doa Burdah tu, syarbatan hani'atan, ada diulah doa tu nah, supaya minum anu telaga Nabi ni. Di doa Burdah aja ada tu. Minta minum dari telaga Nabi. Jadi ada sekelompok orang datang. Jar Nabi, itu nah datangnya anu beri minum. Soalnya malaikat nangati, jangan Rasul, jangan. Kenapa, jar Nabi? Itu umatku jua. Umat pian, cuma limbah pian wafat, inya kada nuruti pian. Kada nggawi sunnah pian. Nah, sudah. Kada diberi minum. Padahal umat Nabi. Cuma salahnya mengaku umat Nabi kada nuruti sidin. Nabi Muhammad menggawi sunnah, inya kada nggawi. Kan? Jadi penting banar mun handak minum banyu nih sunnah-sunnah Nabi. Bila sunnah berarti gawian Nabi tak qobliyah ba'diyah, duha, witir, nah, tu. Sunnah, nah, yalah, sunnah Nabi. Ditolak malaikat nang menjaganya. Ada di, ya tadi, memohon minum telaga ni min yadihi syarifah jar, dari tangan Nabi. Nah, Nabi nang mencibukakan, Nabi nang nginumakan itu nang diharapakan. Nah, berarti dekat banar tak. Nah, ni percaya iman tadi lah, karena ni kada kawa mahayal kita. Bah, balu, anu, napa ni? Bah, pikirannya ke akhirat. Nah, ya lah. Jadi percaya bahwa tu ada, nah, kayak itu di akhirat kena kejadiannya. Nah. Wa ayyu'mina bil hisab, nah, percaya dengan pertanyaan bahwa di sana ada kena ditakuni, ditimbang, begitu ditanya pulang. Nah. Wa tafawutun nas fihi, berbeda manusia, fihi, pada pertanyaan, ila manakisa, pemeriksaan, fil hisab, pada pertanyaan, wa ila masamiha, dimaapakan, fihi, wa ila man yadkhulul jannata bighairi hisab, kepada orang nang masuk ke surga tidak ada pertanyaan. Jadi pertanyaan ini ditakuni berat pertanyaannya. Nang halal ditanya, nang haram disiksa. Ada nang dimaafakan, sudah aja dimaafakan. Nah, ada nang langsung aja ikam langsung aja nah, anu ke surga, kada usah. Ni urang-urang hafal Quran, nah ya lah. Karena urang hafal Quran tu ahlullah, keluarga Allah. Pasti Allah mendahulukan keluarga sidin. Disambut oleh malaikat 70.000 seperti raja. Nih orang-orang hafal Quran. Langsung sudah kada bertanya-tanyaan. Nah, cuma berat pang mahapal Quran ni, kada gampangan. 30 juz. Nah, ente. Jadi mun bisi anak hafal Quran, waduh, alahan pada dunia dan isinya. Nah, masuk surga bighairi hisab. Nah. Kalau di hadis tu pertanyaannya empat, ya lah. Umur kemana gunakan, masa muda kemana gunakan, betu ilmu diamalkan atau kada. Nah, ada harta dua, di mana koleh, kemana gunakan. Harta terberat. Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Di mana ikam koleh, kemana gunakan. Nah, Sayyidina Umar nyuruh masalah hisab ni kita badahulu mahisab diri. Hisab dirimu sebelum kamu dihisab. Jadi sambil barabah tu nah, ya lah handak guring. Napa-napa nang digawi tadi selama 24 jam. Lamun ada kebaikan, alhamdulillah. Munnya ada dosa, astagfirullah, an ya lah. Jadi anu sebelum di sana ditakuni kita sudah meraba bakas gawian kita seharian nih. Nah nih sudah jam 8 han, 2 jam sudah kita begawi. Mun kita bangun mulai jam 6 tadi. Ya lah, atau kita jam 4, nah sudah nah terus sampai kena jam berapa kita guring, jam 10 kah jam berapa. Nah, raba dulu. Bila kebaikan alhamdulillah, nah, bila kejahatan nah minta ampun supaya di sana kena beres. Nah, ente. Iya nang kan amun lawan Tuhan astagfirullah sudah, Tuhan Maha Pengampun. Nang sulit ni lawan manusia. Aku jar lagi sekolah maambil polpen kawan. Nah, ingat nih sudah nang 20 tahun nang lewat. Maka kawannya nah di Kotabaru ini nah. Mapa leh? Han ya lah, sebuting polpen ja dulu. Aku igut polpennya tepacul anunya ja pennya. Nah, ya lah. Oh, aku ada membuang sandal urang. Han. Belum bemaafan lagi nah. Han. Ya lah umpama. Han tu tersulit tu urusan manusia. Makanya ahli kasyaf melihat 90% di dalam kubur tu anu siksa tu sebab lawan manusia salahnya. Amun lawan Tuhan, Tuhan Maha Pengampun. Tuhan ampuni ja. Salah Tuhan ampuni. Lawan manusia ni ngalih banar. Makanya kita halal bihalal tu bagus. Hari raya beleraan lah, bemaafan lah. Kalau ada taambil-taambil atau muntung kita kah nyinggung orang atau apa kan itu tabarat lawan manusia nih. Nah, wa humul muqarrabun, orang nang dekat lawan Tuhan. Nah, tu nang masuk surga bighairi hisab. Nah, itu. Jadi karena kita memohon lawan Tuhan, minta nang paling utama nih, minta masuk surga bighairi hisab, mun sidin kabulakan ya. Saban inna ilaina iyabahum summa apa? Inna ilaina hisabahum ja lah. Ahsibni hisaban yasira, ada tu. Tanya aja ulun, tanya nang enteng. Tapi ada jua orang adkhilni al-jannah bighairi hisab. Masukakan ulun ke surga tidak ada pertanyaan. An, ya lah. Jadi selama kawa berdoa minta nang ganal banar nih masuk surga bighairi hisab, ya kan? Nang Fatihah aja ada jua. Ala ma nawa bi salafus salih min ghairi apa, min ghairi hisabin, ya ada tu Al-Fatihah jar ya lah. Ala ma nawa bi, atas apa nang diniatakan oleh salafus salih min ghairi sabiqat hisab wal adab, kada tadahulu pertanyaan, kada tadahulu siksa. Al-Fatihah jan. Jadi selama kawa berdoa minta sekira masuk surga kada bihisab. Nah, itu. Kan ada aja harapan karena jar Nabi umatku masuk surga bighairi hisab ini 70.000. Nah, tapi kada 70 ribu ja, seikung ni kawa membawa 70 ribu pulang. Jadi berapa? 70 ribu kali 70 ribu. Adakah ratusan ribu urang an. Jadi ada aja harapannya lah. Nah, fayas'alullah ta'ala, mananya Allah Ta'ala man sya'a min anbiya, akan orang yang kehendaki nabi-nabi nang sidin suruh, sidin tanya, an tabligir risalah, dari menyampaikan kerasulan. Wa man sya'a, orang yang kehendaki minal kuffar, an takdzibil mursalin. Jadi ada nabi, eh nabi, ikam sudah menyampaikan bahwa aku ni Allah Ta'ala, Tuhan ikam? Nah, sudah. Nah, ya lah. Seperti Nabi Nuh ditakuni, ya lah. Anu, karena kaumnya protes, ulun nah kada tahu lawan pian, Tuhan ulun kadada nang madahkan. Nah, dikiau Nabi Nuh. Karena pemulaan Rasul sidin. Nuh, ini kaum ikam nah kada tahu lawan aku, madahkan ikam kada nyampaikan. Oh, jar Nabi Nuh, ulun sudah nyampaiakan. Inya nang kada percaya. Siapa saksi ikam, Nuh? Nah, saksi ulun umat Nabi Muhammad. Nah, dikiau umat Nabi Muhammad. Hai umat Nabi Muhammad, bujurkah Nabi Nuh sudah nyampaikan? Bujur. Kaalahan ai kaumnya, kada bisi saksi memadahkan Nabi Nuh kada menyampaiakan. Nah. Wa yas'alul mubtadi'ata anis sunnah. Mananya Allah orang nang ahli bid'ah dari sunnah. Sunnah tadi gawian Nabi, bid'ah tu kada gawian Nabi. Nah. Cuma kita ahli sunnah ni memaham bid'ah tu lima, ya lah, kada nang langsung bid'ah dolalah tu kada. Nah, tu. Jadi kada apa-apa kita beulah sekolahan, karena zaman Nabi kada ada sekolahan, kada apa-apa tu. Kita tarawih berapa, 20, kada apa-apa, karena itu kada dolalah, sunnah. Nah, ya lah. Nya nang dolalah, nang sasat. Wa yas'alul muslimin, menanya orang Islam anil amal, dari amal. Wa ayyu'mina, percaya bi ikhrajil muwahhidin minan nar, dikeluarkan ahli tauhid dari neraka, ba'da intiqam, sesudah disiksa, hatta la yabqa, sehingga tidak kekal, tidak tertinggal, fi jahannama, neraka jahannam, wahidun, satu orang ahli tauhid, bi fadlillahi ta'ala, karunia Allah Ta'ala. Fala yakhludu finnar muwahhidun, tidak kekal dalam neraka orang ahli tauhid. Urang ni batuhan Allah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Ha, batuhan Allahnya. Tapi inya melanggar aturan-aturan Tuhan. Tuhan kada maampuni, maka disiksa sekadar dosanya. Nah, dosanya habis, nah, hanya dikeluarakan dari neraka. Dikeluarkan dari neraka, jadi kadada ahli tauhid tu kekal dalam neraka. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah. Percaya dikeluarkan atau di neraka sesudah disiksa. Nah. Jadi hirang awaknya bakaluar itu. Nah, kada langsung dulu dibuat ke surga karena hirang awak, disuruh Tuhan, di malaikat mengubui, dimandii di sungai Hayat. Nah, dimandii. Imbah dimandii, hilang hirang tadi. Maka awak putih kuning seperti ahli surga. Nah, tapi ada riwayat ditinggal nang kaya duit benggol, nang kaya duit dirham. Tapi disembunyiakan jua di bawah katiak. Nah, batepak ada hirangnya tatinggal. Ciri bahwa pernah singgah di neraka. Nah, tapi kada kelihatan jua, jadi mangkat tangan kena kelihatan. Nah, tasimba. Nah, tu nang penting banar kita minta mati beiman, ya lah. Ya Allah, mati beiman. Nah, andai kata tahabisi dosa Tuhan ampuni, tapi akhirnya keluar jua karena ada membawa iman. Nang sulit banar mati kada beiman, nah, habis am. Habis ya, maka hidup sekali ja, napas ni sekali ja, sekalinya akhirnya kada beiman. Makanya godaan syaitan tu la ilaha illallah tu dipanggalnya. Tidak ada Tuhan. Nah, singkat situ aja. Illallahnya kada dibuatnya. Itu di anu, kitab apa, kisah kematian tu nang Qurtubi tah ya lah pengarangnya. Kalau lagi hidup sigar ni godaannya macam-macam setan tu. Ya lah, ada nang ini, ada ini. Ada handak mati tu godaannya sebuting ja lagi. La ilaha illallah tu dipangganya, tidak ada Tuhan. Nah, jadi urang handak mati tu nah, bebangat bahasa kita, digerumbungi oleh keluarganya. Nah, perjuangan apa, melawan godaan ni serongan aja. Keluarga ni ya dijikirakan di telinga, memberi semangat nah, la ilaha illallah nah, atau membaca Yasin. Ada yang ini berjuang serongan nah dengan perasaan. Datang setannya menyerupa orang yang paling disayangi. Siapa? Abah mama. Pelihat datang mama. Anu nak ai, jangan padahkanlah tidak ada Tuhan. Oh, lalu perasaan kita melawan. Anu ma eh, ulun ada bisi Tuhan Allah Ta'ala, tidak ada Tuhan bukan Allah. Hilang perasaan tadi. Nah, habis itu datang pulang kedua menyerupa abah. Nak, padahkanlah tidak ada Tuhan. No, kita lawan pulang. Kada mau bah eh. Ulun tetap tidak ada Tuhan melainkan Allah. Oh, menang kita lawan perasaan tadi. Nah, akhirnya lagi siapa yang paling disenangi antara anak lawan bini? Anak kah? Perasa kita datang bini kah? Nah, aku ni sayang lawan ikam nah, jar bini. Padahkanlah tidak ada Tuhan. Oh, kada hakun aku. Biar ikam sayang macam madahkan, aku tetap tidak ada Tuhan melainkan Allah. Nah, selamat ya sudah. Kawanya melawan perasaan terakhir. Kalau nang ini bisa aja godaannya. Anu, guru, guru, sudah guru, wallahu alam, panat banar burit ulun, sudah duduk, han, dicucuknya aja burit. Nah, guru tu lawasnya sudah jam 7.30 lewat ya lo. Ya lo. Ini anu burit dicucuknya gitu godaannya, atau handak sembahyang. Kena dulunya sembahyang, kena tak keluar waktunya. Nah, atau sembahyang jua sakanya ingatakan pasar, ingatakan kebun, ingatakan munjun. Ya lo, digodanya. Tapi kalau akhir hayat sama godaannya, la ilaha illallah dipanggalnya. Han. Jadi itu berat banar tu, sorongan aja melawan, kada kawa, kada gampangan. Urang handak mati, nah dingin batis, anu parut sudah simpun kada sing garakan, tinggal di dada ni aja lagi begarak. Nah, ya lah, amunnya nang nyaring karuhnya, bunyi kuaya aja lagi, han. Ya lah. Ya nang kadang-kadang jikir tu kada kawa lagi la ilaha illallah, Allah Allah aja. Allah Allah. Soalnya bunyi menggurak di sini. Amun la ilaha illallah bisa kada sampai sidin. Jadi Allah Allah aja lagi. Nah, itu. Nah, itu. Mun kita pernah menghadiri urang nang handak meninggal tu, nah, itu. Nah, sidin malawan tu, anu, nah, mun kita sudah bedahulu lawan Tuhan, ya lo, mati seseorang apa nang ia kekali, apa nang ia tuguli, kita pernah menuguli sudah, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, jadi kawa melawan godaan tu. Antu jahatnya setan nih, inya sudah dicap anu penghuni neraka, jadi inya cari kawan. Nah, itu. Nah, jadi ahli tauhid dikeluarkan dari surga. Betu percaya syafaat Nabi. Nah, ingin situ adalah wa ayyu'mina bi syafaatil anbiya. Nah, wallahu a'lam. Atau pemahaman Muhammadur Rasulullah. Nah, mudah-mudahan dengan berkat hadir di majelis ilmu, mudahan dosa kita, dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, keluarga kita, jiran kita seberataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, disehatkan badan dalam taat ibadat, diberikan taufik hidayah, diberikan kemudahan segala urusan, luas rezeki, mudah mendapatkannya, diberikan mati beriman dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك ومعرفتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم والحمد لله رب العالمين.